Bizim burada kalacak Melis'le beraber. Ay ne güzel olur. Gidecek misin şeye? Haftaya Balıkesir'e. Balıkesir'e gideceğiz abimle. Balıkesir'e mi? Sizinkiler oraya mı gitti? Gidecekler. Niye? Kuzenimin düğünü var. Kimin? Nişanı var. Kuzenimin. Ha, kuzenim. Hayırlı olsun. Oğlum burada daha fazla göz... Kamerada ateş Burak, taşıyor ya. gözük. Soba oduna baksana. Bu tarafa gelmeye başlamış. Ona bir el değil de... Küt küt. Ona Kapağını bir... kapat istersen. Olmaz. O zaman ısı vermez. Anam. Ama düşecekti. Bir kürek Ne alalım. diyorsun? Heyecanlandırma beni Okan ya. Neden böyle yapıyorsun sen ya? Balıkesir'den bak. Okan neler biliyor, öğrenmiş, neler biliyor. Gidelim senle. Efendim?